Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Said Ali. Saya mahasiswa dari Politeknik Negeri Indramayu, jurusan D3 Keperawatan. Di sini saya ingin mempraktekkan prosedur batuk efektif kepada pasien yang mengalami kesulitan dalam pembuangan dahak ketika batuk. Dan juga akan mempraktekkan bagaimana cara memberikan oksigen kepada pasien dengan melalui nasal cannula. Silakan. Klik tombol lonceng, Bro. Alat-alatnya ada handuk, ada sarung tangan bersih sudah cukup, ada tisu, ada pot sputum, ini pot sputum, dan ada bengkok, serta ada hand sanitizer untuk cuci tangan. Untuk di sini ada pasien atas nama Bapak Adit. Jadi Bapak Adit ini mengalami batuk dan susah untuk mengeluarkan dahak yang ada pada tenggorokannya. Jadi kita sebagai perawat memberikan prosedur bagaimana cara batuk efektif yang benar kepada Bapak Adit agar bisa mengeluarkan dahak yang ada pada tenggorokannya. Assalamualaikum Bapak. Pak, perkenalkan nama saya Ali. Saya perawat biologi yang bertugas dari jam 7 hingga jam 1 siang. Sebelumnya Bapak boleh perkenalkan diri Pak? Nama saya Aditya, biasa dipanggil Adit dari Surabaya. Baik, Bapak Adit lahirnya tanggal berapa Pak? tanggal 23 Oktober 2002. 2002, boleh dilihat belakangnya Pak? Oh iya, betul ya Pak, atas nama Bapak Adit. Baik Pak, bagaimana keluhannya Pak sekarang Pak? Keluhannya batuk sama bisa ngeluarin dahak. Batuk sama susah untuk mengeluarkan dahak ya Pak. Baik, di sini saya sudah membawa beberapa alat. Jadi tujuannya saya datang sini, saya ingin mengajarkan kepada Bapak bagaimana cara melakukan batuk efektif. Nah, tujuannya itu agar Bapak bisa mengeluarkan dahak yang ada pada tenggorokan Bapak. Nah, untuk waktunya kurang lebih 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Untuk tempatnya boleh di sini saja atau di mana Pak? Di sini. Di sini saja ya Pak. Di sini sudah sangat nyaman ya Pak. Baik, langsung saja kita mulai Pak untuk prosedurnya. Bapak boleh cuci tangan terlebih dahulu Pak? Boleh. Baik Pak, saya akan melaksanakan tangan terlebih dahulu. Nah, pertama kita harus menaruh ini di leher Bapak terlebih dahulu ya Pak. Mohon maaf ya Pak. Kita taruh di sini. Sama Bapak boleh memegang tisu. Silakan Pak. Satu saja Pak, jangan banyak Pak. Ya. Terus pot sputum didekatkan sama bengkok untuk membuang tisu. Bapak untuk posisinya bisa duduk tegak ataupun duduk setengah membungkuk ke depan Pak. Mau yang mana? Setengah membungkuk ke depan ya Pak. Ini yang dipegang. Maaf ya Pak. Baik Pak, pertama Bapak ikuti arahan yang saya berikan ya Pak. Bapak tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Dan yang terakhir Bapak tarik nafas lagi, tahan 1, 2, 3, batukan dengan kuat Pak. Kalau misalkan ada dahak, Bapak boleh keluarkan di sini. Baik Pak, apakah masih ada dahak yang tersisa di leher Bapak? Sudah tidak ada Pak. Baik, mari kita bersihkan Pak. Saya bersihkan dulu ya Pak. Mohon maaf Pak. Baik Pak, untuk prosedurnya sudah selesai. Nanti kalau misalkan Bapak masih merasakan ada dahak di leher Bapak, di tenggorokan Bapak bisa melakukan prosedur tersebut yang saya tadi sudah ajarkan. Nanti pot sputumnya saya tinggalkan di sini ya Pak, sama tisunya juga saya tinggalkan di sini. Terus untuk tisunya, anduknya juga ada di sini Pak. Baik Pak, saya rapikan dulu Pak. Sudah rapi. Baik Pak, untuk tindakannya sudah selesai. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Pak? Cukup. Sudah cukup. Bapak sekarang sudah lega atau gimana perasaannya?
lebih lega, Lebih lega ya Pak. bernapas. Ya sudah terlihat dari Bapak juga sudah lebih ngomong dengan santai, tidak ada hambatan di tenggorokan. Baik Pak, untuk prosedurnya sudah selesai. Saya sangat berterima kasih karena Bapak sudah mengikuti arahan dari saya dengan baik. Jika Bapak masih membutuhkan sesuatu, saya ada di ruangan perawat. Saya pamit undur diri ya Pak. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk praktek yang kedua adalah pemberian oksigen kepada pasien yang mengalami sesak nafas. Untuk pemberian oksigen di sini ada alat-alatnya. Yang pertama ada nasal kanul, alkohol swab, sarung tangan bersih, plester, cairan steril, sama cotton bud, serta 1 set tabung oksigen. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Pak, perkenalkan nama saya Said Ali, saya perawat di ruangan ini yang bertugas dari jam 7 hingga jam 1 siang. Sebelumnya Bapak boleh memperkenalkan nama Bapak? Nama saya Aditya. Aditya, biasanya dipanggil siapa Pak? Adit. Biasa dipanggil Adit. Tanggal lahirnya Pak? 23 Oktober 2002. 23 Oktober. Boleh dilihat di gelangnya Pak? Betul ya Pak, Adit atas nama Aditya. Baik Pak, bagaimana Pak keluhannya untuk sekarang? Keluhannya sesak napas. Masih sesak napas ya Pak? Masih. Terus sebelumnya juga udah bilang ke dokter. Sudah bilang ke dokter ya. Baik, saya juga disuruh oleh dokter untuk memberikan terapi oksigen kepada Bapak sebanyak 3 liter. Jadi kita di sini nanti akan memasangkan Bapak menggunakan nasal kanula ya Pak. Waktunya kurang lebih 10 sampai 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Sini ya. Untuk ruangannya di sini saja atau di mana Pak? Di sini saja. Di sini saja ya Pak. Di sini juga sudah sangat nyaman ya Pak. Baik, kita mulai saja Pak. Gunakan sarung tangan. Sebelumnya Pak, Bapak posisinya mau duduk atau sambil tiduran Pak? Duduk lagi. Duduk saja, baik. Pak Adit, sebelumnya bolehkah saya mengecek hidungnya Pak? Boleh. Mohon maaf ya Pak. Ya, tidak ada sekret dan juga tidak ada benda asing yang menghalangi. Sambungkan ujung selang nasal kanul ke tabung oksigen. Buka penutup selang oksigen dan pastikan semuanya berfungsi dengan baik. Pastikan oksigen melewati cairan humidifier. Setelah itu, rasakan apakah oksigen keluar melalui nasal kanul menggunakan kulit. Bapak mohon maaf, saya pasangkan ya Pak. Pastikan tidak ada selang yang terlipat, serta rapikan peralatan dan pasien.
observasi lubang hidung. Jika lubang hidung kering, lembabkan dengan gel pelembab. Pak, untuk prosedur pemberian oksigennya sudah selesai. Sekarang bagaimana perasaan Bapak? Jauh lebih baik. Jauh lebih baik ya Pak, nafasnya udah lega ya Pak? Sudah. Baik Pak, nanti saya akan mengobservasi Bapak tiap 8 jam. Nanti 8 jam ke depan saya akan datang lagi untuk melihat keadaan Bapak. Sebelumnya apakah ada yang ingin ditanyakan Pak? Tidak ada. Tidak ada ya Pak? Baik Pak, terima kasih sudah bisa bekerja sama dengan saya. Saya pamit undur diri karena ada kegiatan di ruangan lain. Terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi adalah tindakan manajemen batuk efektif dan juga pemberian oksigen melalui nasal kandul. Terima kasih untuk yang menyaksikan. Kurang-kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.